ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين Ini memori sih, bener lah ini. فوجد فيها رجلين يقتتلان من شيعته وهذا من عدوه.
فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره
Sadaqallahul Azim. Bapak Ketua beserta anggota Majelis Hakim yang mulia, para peserta ofisial dan seluruh pengunjung arena musabaqah tilawatil Quran yang insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Ta'ala. Dengan berakhirnya penampilan finalis 4.24 tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian kegiatan pada musabaqah tilawatil Quran MTQ tingkat Kabupaten Bima tahun 2021. Kami dari seksi musabaqah tilawatil Quran menyampaikan ucapan terima kasih atas segala